yes, yung mga gamit, puro branded. Formang pang-rich. Pero yung utang, di na ma-reach. Yeah, go, go, go. Bayan na. Kaya mo yan, laban lang. Huwag ka susuko. Kailangan mo magmukhang mayaman kasi inggitera ka, di ba? Laban lang. Alam mo, para kang sunrise. Pasikat. Aussie, yeah. Come on, baby, come with me. Gusto kitang makanay. Araw-araw magmamay. Sorry nyanda barasan takuti sampai di dada. Ngana kira tamu cemburu dengan apa pasangan baru.